Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv xav los tham thiab hais txog rau tus muam Zuag Xyooj los yog tus niam laus Zuag Xyooj nyob rau tim teb chaws Amelikas na, los yog niam Kub Ham na yom. Kuv mas kuv xav tham rau koj hais tias cov teeb meem kuj tau ntsiag los mus me ntsis me ntsis no lawm mas kuv xav kom koj ua niam laus koj yuav tsum tau hloov koj lub siab lub ntsws thiab yog rau qhov hais tias kuv xav tias koj ua li no nws tsis yog lawm thiab na. Peb sawv daws los mus mloog tus niam laus Zuag Xyooj tham ua ntej kuv mam li rov qab los tham na tsoom phooj tsoom ywg na, seb nws tab tom ua dab tsi na tsoom phooj ywg na. Caw nej los kuv hnov nej tawm tsam txoj niam no thiab mus nrhiav qab lawv haib kawg nkaus ces thiab no kuv ho yuav tawm los teb nej ob peb tug phooj ywg no thiab. Ua tsaug rau tus phooj ywg los yog tus tij laug Tshuaj Kuab Ib na. Hnub no koj hais tau cov lus tsaug kuv siab kawg nkaus thiab txhawb kuv lub zog kawg ces kuv hais rau koj paub, kuv yeej yuav ua, kuv yeej yuav tsum ua kom tau li na. Kuv yeej yuav tsum ua kom tau li qhov kuv hais thiab koj hais kuv thiab. Txhob poob siab os, kuv yeej muaj kuv cov neej tsa nyob tim ko kuv paub kawg. Kuv yeej paub tias cov hauv nab xam loj tim ko yeej yog peb cov Hmoob Xyooj, peb yeej sab laj thiab yeej yuav ua li ntawd. Es hais rau koj paub os, es hais txog qhov lawv xyab lawv ntawv rau cov neeg phem na, kuv yeej yuav ua na, tab sis tam sim no kuv tseem busy thiab tsis tau muaj sij hawm xwb. Es tos kuv muab sij hawm cia kom tag kiag lub hlis no na, no kuv sij hawm ces kuv mam li ua na, kuv mam li mus yuav xyab yuav ntawv kuv mam li los ua. Kuv yeej yuav tsum ua kom tau rau koj pom xwb, tij laug Tshuaj Kuab Ib. Kuv hais koj na tus niam laus Zuag Xyooj na, kuv xav kom koj tus kheej koj tau pauv thiab yog. Qhov kuv kom koj pauv no mas pauv vim li cas yog? Koj yuav tsum nkag siab txog hais tias txawm hauv nab xam yog Hmoob Xyooj los luag yeej tsis yog cov neeg uas nim no tej nyuag plaub nyuag ntug es sib txeeb hluas nraug li ub li no. Koj txeeb kuv tus, kuv txeeb koj tus es tseem cia li yuav mus foob es luag tseem nrog koj hais, tseem tuaj nrog koj ua ib nqag ib nqag. Kuv hais rau koj hais tias tej ntawd nws tsis zoo li me nyuam yaus xav, tsis zoo li nej cov uas nim no laus ua hluas li nej xav na. Mas kuv xav tias tsis cam pes koj yuav los mus ua kub ua ntuj ua tsiv es yuav los mus hlawv xyab hlawv ntawv los mus ua plaub ua ntug rau Zuag Paj lawv cov no na. Kuv xav tias qhov koj xav yuam kev lawm na. Peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb chim tsuas chim nyog ib hnub ob hnub xwb. Peb tsis txhob zoo li tej laus chim es yuav chim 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 es txiv txiag npog nrov npag es yeej tsis tau zoo siab li. Peb ua neej nyob es cas peb pheej tseem tshuav tej tus laus laus es lub siab lub ntsws tseem pheej coj li koj na. Kuv mas kuv xav qhia koj qhov tseeb li ntawd na yog. Es yog vim li cas es koj tseem yuav mus hlawv xyab hlawv ntawv, koj tseem yuav mus ua plaub ua ntug rau Zuag Paj thiab Kub Ham lawv, es koj tseem tshuav dab tsi koj tsis hais? Koj tshuav yam twg koj yuav xav hais ces koj kuj hais kiag yam uas koj xav hais ntawd xwb. Es peb ua neeg nyob ib yam nkaus, Hmoob ib yam nkaus, koj yuav ua kom ib tug tuag kiag koj lub siab thiaj zoo no los koj hais na. Tsuas yog chim me me hauv lub siab lawm ces yuav kom ua nim no txiv txiag npog nkaus yus es yus mam li zoo siab. Tej ntawm koj yog tej siab tej ntsws tej laus thaum ub xwb na. Peb cov hluas nim no peb tsis xav li koj lawm na. Xav li koj ces tseem yog ib kauj ruam poob qab tshaj plaws li na. Koj yuav tsum tau pauv koj tus kheej thiab. Yog tias koj tsis txaus siab yam twg koj yuav kom nkawd ua dab tsi rau koj, cov ua dab tsi rau koj hais kiag. Es txhob mus xyav rau tsov yaj ntawg nraus, xyav rau tus ub, xyav rau tus no, xyav rau koj rau kuv rau peb neeg thoob ntuj hais tias koj tseem yuav hlawv xyab hlawv ntawv, tsuav ua kom lawv tuag kus tsa taw hlo mas kuv hais rau koj na. Txawm yog koj cov tub cov kiv koj xya tim koj los koj yeej tiv thaiv tsis pub leej twg ua phem rau, tsis pub leej twg ua qhov tsis zoo rau. Es yog luag tub luag kiv ne, es yog thaum ho phiv nrog koj me ntsis me ntsis lawm ne, es koj yuav muab lawv hlawv xyab hlawv ntawv, koj yuav nrhiav txhua yam txhua tsav ua kom lawv tuag kus, es lawv tej niam tej txiv ne, lawv pom mob siab, lawv pom chim siab, lawv pom tu siab rau koj na. Kuv hais rau koj na, cov lus no mas kuv hais ncaj qha rau koj. kom koj nkag siab hais tias koj muab xav li koj tus kiag xwb, koj txhob xav li hais tias tus zaum no koj chim chim no. Xav hais tias kom lab nis koj muaj cov tub cov ntxhais es lwm tus tuaj saib tsis taus, lwm tus tuaj dag yuav, cov laus laus tuaj dag muab nyiaj nplawm yuav, tab sis mas thaum kawg koj cov tub cov kiv cov tub cov ntxhais tsis yuav, es lawv los mus muab tsim txom muab yuav ua kom tuag, ua txhua yam txhua tsav. Kuv hais rau koj hais tias koj yeej tsis txaus siab ib yam nkaus na. Piv txwv hais tias koj muaj ib tug ntxhais na, es muaj ib tug yawg thaub laus los tham los yuav, tab sis mas lawv muab dag haus ntshav tes, muab dag nqa plaub hau mus, muab dag nqa txoj sia mus, es koj puas txaus siab, koj puas nyiam, koj puas yeem thiab na? Kuv pom tau hais tias koj kuv peb tag nrho txhua leej txhua tus, peb yeej tsis yeem ib yam nkaus thiab. Peb yeej tsis phob tej yam uas ua phem ntawd thiab. Yog li no txawm tsis yog koj tub koj ki es nim no koj ho muab dag tau los ua koj txij koj nkawm ib ntus lawm los kuv hais rau koj tias leej tag ces cia tag xwb mas thiaj li yuav dawb huv tau. Ho yog tias leej tag koj ua tsis tau tag ces kuv hais rau koj tias koj yeej tsis dawb huv ib qho me me li na. Dhau qhov ntawd yus yog niam yog txiv, yus yog pog yog yawg lawm, yus noj los noj txaus, yus los haus txaus, hluas nraug los yus deev txaus, yus muaj zoo txiv lawm. Kuv hais rau koj tias tej teeb meem no tsis cas pes koj yuav los mus ua kom luag tej tub tej ntxhais tuag kus nrog koj na. Yus laus laus lawm yus yuav tsum pom hais tias yus laus laus thiab, yus pheej yuav kom yus laus laus los yus yuav kom lawv hlub hlub li tus hluas hluas. Kuv hais rau koj hais tias yog koj yuav tus lawv hlub hlub li tus hluas hluas koj kuj yuav tus kom phim koj me. Es ua cas yus twb laus laus lawm los yus pheej yuav tus hluas hluas ces thaum kawg ces yus thiaj mob siab, ces yus mob siab lawm ces yuav ua kom luag tej tub tej ntxhais tuag kus thiab yus thiaj zoo siab. Yuav kom tuag kus mas yus thiaj li hais tias tag yus txoj hauj lwm no mas tsis laib na. Ces nyias yug nyias hlub hlub nyias thiab os, kuv hais koj, es koj yuav tsum tau nkag siab li ntawd na mas txhob mus ua plaub ua ntug rau luag tej tub tej ntxhais, luag tej tub tej ki. Yus laus laus lawm ces yus txhob tu siab. Piv txwv koj thaj tsam no koj muaj 58 xyoo piv txwv li ntawd xav yog koj mus yuav tus 70 xyoo koj twb tsis kam yuav ne. Es koj cas koj pheej yuav mus ua kom kawg kawg koj lub dua tseem qhov tsis khua ua los koj pheej yuav ua no, koj yog koj tshuav qhov twg qhov koj hnyav siab tshaj plaws. Koj hnyav siab tshaj plaws ces kuv paub tias koj hnyav siab rau Zuag Paj nkaus nkaus xwb. Vim Zuag Paj ua li ntawd rau koj ces Kub thiaj tsis yuav koj no raws li koj xav yog. Tab sis raws li kuv xav no mas txawm Zuag Paj tsis ua los Kub yeej tsis yog yuav yuav koj, Kub tsuas yog yuav koj cov nyiaj xwb. Ces Kub tsuas laij hais tias yuav hnub no tag kis yuav lub hli no lwm lub hli kom koj xa nyiaj los es Kub teeb tus tau xwb. Es thaum Kub teeb tus tau tau vaj tau tsev nyob lawm no ces Kub yeej tsis yuav koj li, txawm Zuag Paj tsis ua los Kub yeej tsis yuav koj vim hom phiaj kev xav hnub nyoog mus rau qee yam qee tsav nws tsis sib xws lawm na. Nws twb tsis sib xws lawm es koj pheej yuav mus tu siab rau Zuag Paj ua dab tsi? Kuv hais rau koj, Zuag Paj twb tsis cem tsis hais txog koj li lawm, koj yuav tsum nyob ntsiag to es tej teeb meem ntawd thiaj li tag mus. Ho yog koj lub qhov ncauj ntsis ntsiag li koj niaj hnub tuaj nrhiav teeb meem dhau ntawd, koj tseem yuav hlawv xyab hlawv ntawv kom nkawd ob tug no tuag mus. Qhov thib ib li ntawd koj tseem yuav mus foob nkawd, sab nruab nrog los koj tsim kom tag, sab ntsuj plig los koj yuav tsim kom kawg. Kuv hais koj tias nim no tam sim no muab ib tug neeg los mus ua plaub ua ntug ua saib tsis taus koj cov tub cov ki koj xya tim koj, koj puas mob siab na? Koj mob siab li cas ces koj los ua rau lawv cov tub cov ki ces lawv mob siab li ntawd mas. Tsis yog yus nyob rau lub teb chaws vam meej yuav los mus qhia rau tej laus tej niam tej txiv hais tias, peb nyob teb chaws vam meej sis peb muaj kev kawm paub kawm txawj kawm ntse sis yus laus lawm sis yus los qhia tej tub tej ki tej me tub me nyuam txawm leej twg tus leej twg li los li qhia kom tsim txiaj mloog lus coj zoo no. Yuav tau los qhia lauj no. Yus los yus tseem yog lub hauv paus los tsim teeb meem, los nrhiav teeb meem no mas kuv hais rau koj nws tsis yog lub luag lawm na. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg, caw nej rov qab los peb mloog tus niam laus Zuag Xyooj tham txuas ntxiv tso na. Tham txuas ntxiv kuv mam rov qab los tham rau peb mloog. Kuv hais kuv yuav kub lawm, kuv yuav kuv tus txiv ntawm Phas Xas los sis yog tias kuv yuav zoo li tus no tij laug Hmoob Tshav no hais es xav xav muab nyiaj los, no tus twb laus los xav muab nyiaj los nplawm lawv yuav lawv rab qau. Tsis yog li ntawd. Kuv yog ib tug neeg ntawd kuv ntshaw lub neej na, kuv ntshaw tias muaj ib tug txij nkawm txawm tias nws txawm hluas los yog tias nws hlub kuv tiag kuv yuav. Tsis yog tias kuv ntshaw kub rab qau kuv los yuav kub na, es kuv yuav tus hluas na. Vim kub nrog kuv, kub xav, kub yeej hais tias kub hlub kuv ne yom. Nej twb pom kub cov video ne, thaum kub los lwm qaib kub twb yog tus xaiv kuv ne. Es yog tias kuv yuav kub xwb puas tau mas? Yeej yog kub yuav kuv na, kuv ntshaw lub neej na. Kuv tus txiv ntawm Phas Xas kuv yeej yuav nws thaum nws muaj 25 xyoo los na, peb yeej nyob tau 8 xyoo zoo ke na, es cas koj pheej yuav cem kuv tias kuv nim yog ib tug neeg ntshaw nqa nyiaj los nplawm yuav cov tub hluas zov qau na. Kuv tsis yog tus neeg zoo ntawd. Yog tias kuv yog tus neeg zoo ntawd ces kuv tsis tas yuav kub lawm li mog. Kuv tsis tas yuav kuv txiv ntawm Phas Xas tau 78 lub xyoo mus. Kom tsis nqa nyiaj los nplawm cov tub hluas ntawd qau ua li koj hais xwb mog. Kuv xav tham li no rau koj thiab yom. Kuv xav hais tias koj twb saib thaum ntawd koj twb saib hais tias kub neb puas sib phim no na yom. Kub neb puas sib phim no ces tsis hais tias lawv ntsia xwb, yus ntsia kiag los yus yeej paub hais tias kub neb tsis sib phim lawm no na yom. Tab sis koj ua niam laus los koj tseem qiv muag nti yuav thiab. Koj twb paub hais tias tom ntej no yeej yuav tsum muaj npa nham xwb xwb, vim hais tias yuav no tsis yog hais tias koj mas koj hais tias koj ntshaw lub neej es koj xav yuav kub los ua lub neej, tab sis koj twb pom tau hais tias kub neb tsis nyob rau hnub nyoog sib xws lawm na, txoj kev xav los nws tsis sib xws lawm na. Es koj ho los mus yuav kub yuav ua dab tsi lawm, yuav txhawm rau qhov twg lawm? Txhawm rau koj lub, koj hais tias yuav txhawm rau ua koj lub neej kom zoo, txhawm rau kom koj muaj lub neej. Kuv hais rau koj tias thaum ntawd koj yeej nkag siab tias koj yuav kub txhawm tsis tau rau koj lub neej, vim hais tias kub thiab neb kev xav sib txawv, laus los laus txawv, ib tug muaj hnub nyoog ib tug hnub nyoog tsawg. Yog tias tus hnub nyoog tsawg ntawd yog koj no mas tej zaum ua neej mus tau, tab sis tus hnub nyoog tsawg yog kub, tus hnub nyoog ntau yog koj no ces nim no koj yeej twv tau hais tias neb yeej mus tsis tau, koj thiaj li xaab thaj ma das li ntawd rau kub kom noj nyog nyob nyog lub teb lub chaw tsis hais xwb na yom. Kuv hais rau koj tias kom koj nkag siab hais tias yus yeej tsis yog hais tias yuav yuav kom lub neej kawg, yus tsuas yog yuav ib sij huam li yus lub siab ntshaw, ib sij huam kom tau li, tau lawv lub cev xwb. Ces kuv hais rau koj hais tias tsis cas pes koj yuav los mus ua plaub ua ntug, ua xaiv ua lus, nrhiav teeb meem rau kub thiab Ntsuag Paj nkawd ntxiv lawm. Lawv tseem hluas ces cia lawv muab lawv txoj hau kev nthuav dav dav seb lawv ho yuav xaiv txoj twg taug na. Ho yus ces tsam no ces yus txhob tu siab rau lawv lawm os. Txhua txhua yam nyob rau ntawm yus lub neej ces kuv hais rau koj tias tag nrho hnub uas kub neb sib nrauj sib tso ntawd lawm es txawm tom qab nws yuav muaj teeb meem, tom pem ntej yuav muaj teeb meem los qhov ntawd nws tsis muaj cai los mus hais ntxiv lawm. Vim hais tias hnub no neb tsis yog yawg txij yawg nkawm lawm, ces koj tsis muaj cai foob, koj tsis muaj cai hais lawm, txawm koj los mus hais los nws tsis sawv lawm no na. Es kom koj nkag siab li ntawd na. Yog niaj hnub nim no kub neb tseem yog txij yog nkawm, es txawm ho tias tsis muaj ntaub ntawv sib yuav los yog yuav raws kev phwb moos, yuav raws li txoj kev cai Hmoob es yuav ib sij huam es yuav ua txij ua nkawm lawm no los qhov ntawd tej zaum yus kuj yeej muaj cai hais thiab. Tab sis tam sim no neb hais tias tseem yog txij yog nkawm tab sis neb nrauj mab tu hlua pluam, luag hais tias ib rhiab ob tog tu lawm na. Es koj tseem yuav mus mob siab es koj tseem niaj hnub nrhiav teeb meem es koj yuav ua kom kub thiab Zuag Paj nkawd tuag mas nws mus tsis tau na. Niam laus Zuag Xyooj na, koj yuav tsum tau to taub li ntawd, koj txhob xav hais tias koj tus kheej zoo zoo, koj tus kheej yuav ua, koj tus kheej khwv nyob teb chaws meej, koj muaj nyiaj ces koj yuav ua kom kawg paus kawg ntsis, Cov huam nab xas ces yog Hmoob Xyooj ces ntshe luag yuav yog me nyuam yaus es koj los mus tham pem tib pem tab ces luag yuav cia li nqus ceg daim hlo tuaj loo koj tog, luag yeej tsis yog tus neeg zoo li ntawd na. Ua ntej luag yuav tau ib tug loj los luag yeej tsis yog lam tau lam ua li koj xav os. Ces koj ua niam laus koj yuav tsum tau nkag siab li ntawd es txhob mus nrhiav teeb meem rau leej twg ntxiv lawm na. Yus nyob, yus nyob yus noj yus qab, yus nyob yus zoo, yus nyob yus nplov ntxheb, yus nyob yus nplov ntxhoo, yus kav tsij noj yus qab, yus nyob yus zoo xwb. Es yus kav tsij muaj me tub me nyuam tej tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, yus ntau tus yus pes tsawg leej tej xeeb ntxwv los kav tsij npaj siab mus nrog lawv zov es ua lawv ib leeg niam zoo xwb, ua lawv ib leeg pog zoo xwb. Ces qhov no yog qhov uas nim no koj muaj chaw xaus, ho koj tseem niaj hnub no koj tseem niaj hnub los mus nrog cov sib txeeb hluas nraug rau ub rau no, sib foob hluas nraug tsis hlub yus, sib foob yus tsis tau hluas nraug es yus foob no ces qhov no nws tsis yog lub luag koj ua lawm na. Yus tsis yog nyob rau nyuv tseem hluas hluas hnub nyoog 20 tawm xyoo, txij 30 xyoo nqis los, yus nyob rau lav tsib lav rau lawm, ces yus kav tsij mus nyob twj ywm. Ua ib yam li luag tej laus hais, yus ces yog yuav zoo ces yeej yog mus thawj hab ne lawv kho ntsej kho muag, kho cev kho ub kho no lawm xwb yus thiaj zoo thab mab das. Ho yog yus nyob thab mab xaj ces yus twb tsis zoo lawm ne, es yus tseem pheej yuav mus phov ua dab tsi? Thaum yus tej tub tej ki tej ntxhais tej vauv lawv muaj tub muaj ki li, yus kav tsij mus zov mas lawv thiaj xav hlub yus na. Es txhob mus phov phov, phov phov ces yus luag tej laus hais tias phov ntau tsis tau chaw tuag no na, luag tej laus hais na yog. Ces yus tub yus ki yus pheej mus phov ces yus tsis xav yus tsis pab luag ces thaum yus laus yus ho yuav mus nrog leej twg nyob? Yus laus yus ho yuav mus nyob tsis taus tsev laus thiab lauj no. Yog yus mus nyob taus tsev laus no mas kuj tsis hlob, nyob rau teb chaws Amelikas koj ces muaj tsev laus, tab sis yog thaum yus laus, thaum yus tseem ua tau noj no yus tsis nrog tej me tub me nyuam nyob es nrog lawv zov tej me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv es nim no yus tseem pheej niaj hnub los mus ua hi hi ha ha hi hi hu hu es nrog cov hluas sib txeeb kev nkauj kev nraug, txeeb hnub no tag kis tag kis txawm rau lwm hnub es yus tseem xav tias yus muaj hnub nyoog 20 30 xyoo xwb no mas qhov no koj xav yuam kev lawm na niam laus na. Yeej tsis yog cem os, thaum cem los yeej cem tab thaum qhia los yeej tau sib qhia thiab. Es koj sim xav cov lus kuv hais no seb puas yog na. Tiag tiag ces luaj nej lawm ces yeej li kuv hais xwb os. Qhov zoo tshaj plaws ces los nyob twj ywm zoo zoo hauv vaj hauv tsev, tej tub tej ntxhais lawv yug lawv tub ki lawv ho xa tuaj ces yus nyob zov lawm xwb. Txhob mus hais tias yus nrauj yus tus txiv pom li no es yuav mus yuav yim cuaj kaum tus mos tub mos ab es kom yus lub kooj tawg mas dhia ceev li ceev kom tau leb kooj tawg ntau ntau. Koj ua li koj sib xeem qhov kev sib hlub saum txaj saum chaw mas koj yeej thib ib. Tab sis yog koj ho mus muas tej tub tej ki siab tej tub tej ki ntsws es lawv yuav hlub hlub koj no ces koj ho yuav poob qab no na. Koj yuav poob qab, koj yuav tsis tau tej tub tej ki txoj kev zoo, tsis tau tej tub tej ki txoj kev hlub. Luag yog tias yuav hlub koj los koj twb tsis hlub luag ces luag yuav khuv xim luag txoj kev hlub no, niam laus Zuag Xyooj os. Es koj yuav tsum tau pauv koj tus kheej thiab tig rov qab los mus ua ib tug zoo niam zoo txiv, ua ib tug zoo pog zoo yawg rau koj tej tub tej ki, tej tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv es koj, luag tus twg luag ho saib tsis taus los koj los tiv thaiv tej me tub me nyuam, qhov ntawd yog qhov uas qoos rau koj lawm ntag. Ho yog coj li koj niaj hnub no es kuv pom hais tias tseem niaj hnub los nrhiav kev plees kev yi, nrhiav nrog cov hluas sib txeeb hluas nkauj sib txeeb hluas nraug. Cov hluas tau tus hluas npaum cas los yus nrog lawv txeeb tus hluas npaum ntawd thiab. Yus yeej tsis paub hais tias yus laus li, yus yeej tseem xav hais tias yus mas tseem hluas hluas 30 xyoo xwb no mas qhov ntawd koj txaj muag rau neeg xeem khoom na. Koj sim xav tias cov pog laus los yuav txiv tub hluas yeej muaj coob tus tab sis lawv pom los xab qhuas npuj vais los yog xab teeb meem rau Nplog teb npaum ub npaum no los mus nrog luag sib txeeb hluas nraug, sib txeeb txiv npaum ub npaum no. Luag yuav tus twg ces yuav ntsiag to, ua neej ces ua ntsiag to, qhov puas ces tso pov tseg xwb, luag yeej tsis tawm los hais ib los na. Yog li ntawd rov qab los mloog niam laus Zuag Xyooj tham ntxiv na. Es kuv niam yuav na, es kuv niam yuav ua vaj ua tsev es no poob nyiaj poob txiaj na. Koj tus Hmoob Tshaj Num, koj txawj hais lus ces hais kom zoo os. Tsam ib pliag ces koj ho yog ib tug no kuv hlawv ntawv rau thiab na. Kuv hlawv ces kuv hlawv tag nrho cov neeg phem no ho, tsis yog tias hlawv rau ib tug xwb. Es koj pheej yuav tuaj hais lus tawm tsam rau kuv, kuv pab koj mus saib kuv tsev na, koj mus saib kuv tsev koj niam los thuam tias lub tsev me li me tsawg li tsawg, lub me npaum cas los yog kuv ua na, tsis yog tias wb ua lub me me li ntawd na, wb yeej xav ua lub loj tab sis vim kuv los tsis muaj av, koj yeej paub ne, koj twb paub ne, koj twb pom ne, kuv los qhov av twb kawg li ntawd ne, es kuv ob tug tij laug twb yuav ua thiab ne, es yog wb ua lub loj thiab yuav cas lawm, es yuav cas muaj av rau ob tug tij laug ua lawm, ua cas koj tsis xav na, koj tsis muaj hlwb los es koj tseem los thuam los hais ub hais no thiab. Koj puas muaj peev xwm mus ua tau ib lub los ntawd rau kuv mas? Hais koj, kuv hais nug koj lawm, tus tij laug Hmoob Tshaj Num, koj puas muaj peev xwm ua tau ib lub ntawd rau kuv mas? Yog koj ua tau ib lub ntawd rau kuv na, hnub twg kuv mus tid yog kuv haj yeej kuv muab tsoo kom tag seb koj puas muaj peev xwm mus ua tau ib lub zoo ntawd rau kuv. Hais txog tsev xwb mas niam laus na, ua lub zoo tshaj lub ntawd rau kuv yeej ua laib na, tab sis nws yuav tsis ua los ntawm txoj kev hlub, tsis ua los ntawm txoj kev sib liab, txoj kev sib hlub, txoj kev sib yuav na, ua mas ua los rau ntawm txoj kev hais tias sib twv no mas ua laib zoo tshaj ntawd na, tab sis mas txawm koj ua laib zoo li ntawd los kuv yeej hais tias zoo siab kawg lawm qhov kub lub hom phiaj kub txaus siab muab kub lub hwj chim txo los mus los yuav koj tus muaj hnub nyoog los yeej hais kiag hais tias kub yeej xav tau lub tsev li ntawd ntag na. Txawm lub me me li ntawd los kub nyob kub, kub yeej tsis muaj peev xwm ua tau thiab yom, kub yeej kawg yuav koj tus laus, koj tus laus ua rau kub, kub thiaj tau nyob thiab, qhov ntawd yeej yog ib qho zoo los ntawm koj thiab. Tab sis mas qhov tsis zoo no mas kuv hais rau koj hais tias nim no qhov dhau tag ces koj tseem pheej muab coj los hais, qhov twb teeb meem twb tsis muaj lawm los koj tseem pheej muab coj los sib foob los mus ua loj xov kev tsuab los yog tso yaj ntawg nraus rau ub rau no no ces qhov no yog qhov uas koj ua yuam kev na. Mas yog hais tias txawm hais tias lub tsev me me los yeej sawv daws yeej hais tias kub yuav koj lawm ces koj txaus siab ua ces qhov ntawd yog qhov zoo no mas. Tab sis qhov tsis zoo ces yus tus laus yuav tus hluas na, ho qhov tsis zoo ces tus hluas yuav tus laus na. Es ob lub hom phiaj xav sib txawv ne. Kub mas kub xav tau nyiaj yaj nraug na los mus ua vaj ua tsev os, ho koj mas koj xav tau txoj kev hlub yaj nraug los mus rau koj lub siab lub ntsws koj txoj kev lom zem na no na. Ces neb ob lub siab txoj kev xav nws xav sib txawv na, puas yog? Ces tam sim no koj txhob chim chim rau kub thiab Zuag Paj nkawd lawm, es kav tsij zoo siab hlo tej teeb meem yav tag ces cia tag rov qab los ua niam tub txiv tub xwb, hais li ntawd na.